Marhaba ne yãmb me. Barka. Sãn-biiga zɩba. Yɛl ka be ma bisa fãa gil kɛpe tõnd na le sõsa ne taaba ko-zug n tar yõor wʋsgo tɩ b yeelame tɩ sẽn war pagd n tõod sore dɩl tõnd mim tɩ rasem dãmb sẽn looge sẽn zems rasmã yopoe bɩ naka ta wotone mikame tɩ bɩ tãmsa tẽmsã tãaba n boond tɩ Sahel la tẽmse b lagma taab sul pʋga tɩ boond tɩ Alliance des États du Sahel, tɩ boond koɛ-koɛ tɩ AES. B talla tis kãsenga n yɩ sã n ya ne Niger, yaa Niamey, yaa Niger na tẽngã n boond tɩ Niamey wã la tigsgã zĩnd wotone dɩl tɩ yaa pipi tigsgã sẽn boond tɩ sommet wã n yaa tẽmsã tãabã sẽn lagem taaba dɩl rod sõsd n taaga beene rũnnã tɩ bãmb me na n kõ sã b tagsgo la bãmb me sẽn yẽnd bũmb ning sẽn zĩnda sã ne tigsgã pʋga la b tar bũmb ning sẽn na n pʋɩndr tɩ d mim tɩ d sã me tar ko-zugu n tar pãng wotone tõnd na zoet n bao bãmb zĩiga tɩ bãmb wa weela bal balle Wẽnnaam sak loogr poore tɩ b yet ned ka bãng ra zĩnda be la sokda a mi gɛɛla b le tɩ sãn baooda sɩlg bõnd n bãngme bʋ sokra koɛɛnga dɩl Wẽnnaam sã sake d biiga Amade Adama Soro bãmb be kaane b na kõd la vẽenem bũud toor-toore tɩ tõnd togsa yãmba tɩ bĩi tãmsa tẽmsa a tãaba n boond tɩ Sahel la tẽmsa wo mim tɩ b yaa tẽmse n ta yʋʋm piibi n dogl yʋʋm piig wotone b n bãng b n kẽ sã ne yel-gɩt pʋgẽ tɩ yɩd fãa yaa zu-loees sẽn tar tõk ne yõ-koglga n boond tɩ crise sécuritaire tɩ yɩd fãa tɩ tar tõk ne tãnsoab sool sã n boond tɩ terrorisme wã yɛla dɩ la b yeelame tɩ yɩ bõn kod n joog taaba masadãmb kɩ bal tɩ que ceux qui s'assemblent se ressemblent ka wotone aywa wẽn taab n tũ taaba dɩl bãmb fãa sẽn lagm n bẽed ba yɛnga yaa tɩla tɩ b naag taaba tɩ b sãn naag taaba pãngã paasdame tɩ lebg waoogdg sak yʋr tɩ pas pãnga tɩ naag taabã pʋgẽ masã la b kell lugl sã ne sul-kãngã boond tɩ AES tɩ bãmb me tigre la tigsgã pipi tigs n boond tɩ sommet wã la sẽn zĩnda sã ne sɩbrã sẽn loogẽ zems yowa kiuugã rasmã a yooba yʋʋm tus-a yiib la yʋʋm pisi la naasa d ma biiga Amade Adama Soro sẽn be kaane d na tɩ kõ-b la sore tɩ bãmb pʋʋsã ne radio la TV Alhuda kelgdba la gɛtba n pʋʋsd ma biisã taabo tɩ d be yʋʋm paalg pʋga tɩ b kell n kõ bũmb ning sẽn yab na n koɛɛga nasadame kibar tɩ avant propos tɩ d yaool n kẽ ko-zugã pʋga. Bismillahi rahmani rahim tɩ d na n deem n pʋʋsa yãmb n yɩlme tɩ wakat fãa tõnd wilgdame tɩ Alhuda pa tõnd ro-sãange bala la tɩ tʋʋmdã sɩngra tõnd me paama los-rõmã n ning tõnd me tãn-koeemde n kẽed ne wala tʋʋmda seglgo la a kiblgu hata wata woto dille pʋʋsã Wẽnnaam barka ned ne tɩ tʋʋmda a sɩd woma biisi n tar yõodo n kõ Burkina Faso lislaambã fãa ne sẽn welge la Burkina Faso nin-buɩdã fãa ne sẽn gʋbge dɩl tõnd na n pʋʋsã yãmb barka ne yãmb me sẽn n tall nia sõngo ne tẽ sõng ne tõndo tɩ tõnd me tõe n dɩkd yam bila n wa pʋɩ ne yãmba sẽn kẽed ne wala zamaana vɩɩm wɛɛngẽ tɩ yãmb meng miime tɩ dũnika yãmb sã n vʋya yaa yɛla yiibu yaa yãmb sẽn na n tũud tʋg n paam yolsg alkiyoom daara yẽ la dĩinã wɛ le paas yãmb me sẽn na n yõg ne vɩɩmã to-to n tõog n vɩɩm tɩ no-kɛɛm pa zĩndi tɩ zu-loees pa yɩ wʋsgo yẽ me la dũniyã vɩɩmã tʋʋma yaa rẽ so tɩ l'islam dãmbe yaa dĩinã n pa welge fi dunia hasana wa fil akhira hasana dũni ka sõma laasr me sõma donc zĩ-kãngã wã sʋmam tɩ yel sã wa woto ma kibar sã n wa lʋɩ woto l'islam sʋmame n baama yasg zĩiga Burkina bɛ fãa sʋm n paam yasg zĩiga ba tõnd yaa Burkina bɛ ba tõnd gomda Burkina goma donc zĩ-kãngã wã tõnd na n pʋʋsa yãmb barka ne wakat fãa wa tõnd sẽn togsa wala tõnd me yãmb yĩm tɩ kiba yaa kũuna a tara bal balle a tara baab baab tõnd me yãka baab ninga sẽn ya wala zãma zẽnsa kiba ya la leebga n boond tɩ économie wã be me la tõnd me pẽesga yɩɩd sã ne wala yɛla taaba bala yãmb mim tɩ kiba yaa kũun pʋgẽ a ĩn wɩsgd be be kʋremda yell be be dat ye tɩ yɛla taaba politika wɛɛngã sɩ tõnd me nengẽ wã kẽ politika pʋgẽ bilfu la n paasa tɩ pa tõe n sod n sa ye la donc tõnd me yãka zĩsã yiibã bala sẽn yaa leebgã yella mot économie wã ne actualité internationale la yaa zãma zẽnsa politika la zẽngã n pa rẽ wã tɩ yaa tõnd me baab la beene dele yãmb sẽn wa ne sukr ninga bɩ yaa koe zug ninga yaa tõnd baabã pʋgẽ bala la sẽn loya yaa la donc zĩ-kãngã wã nananda na deng. Wĩndgame tɩ yaa tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsenga bala yãmb tɩ avant propos la yaa avant propos wa pa ne yãg n kẽ sẽn wala komda meng sũ-bila ye la na n deng yeelame bala koɛɛ-koɛɛga tɩ yaa tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsenga la sẽn na n boond acte diplomatique a yaa zooda n wʋgbo tʋʋmd sẽn yaa tʋʋm kãsenga la sẽn maand GOQ rasẽm a yooba sẽn wala Niger wa n tɩ yɩɩda Niger na tẽngã n yãme wã t'a gobg tẽnsã tãaba, Burkina Faso, Mali ne Niger. Dɩ sã n na wa kẽ sõsgã pʋgẽ na yaa mosã n togs tõnd me sẽn tagsdɛ ne wala tʋʋm ning sẽn tʋma zakãan daara. Barka mabiiga Adamade Adama Soro, yãmb yaa kiba kɩta ya PDG ne yeelame tɩ d ka tõe n yal zĩnd plateau zugã sõna tʋʋmã gilli na yɛl kiba kɩsg zĩiga tɩ yãmb menga togsa moamõasã yaa boonta soab tɩ consultant wã dɩ la tõe n yeelame tɩ tõnd sɩd paama nin-ninga n na n lek sogsg ninsa d na n tog la tɩ yaa a zĩig la beene tõnd togsa moamõasã d goamã tɩɩsg wã tɩ mikame tɩ a yɛsa tẽmsã a tãaba n na taaba ya na yɩ sabaabo tɩ pãngã paase tɩ sãn na taab paamda pãnga a na yɩ sabaabo nasara n boond tɩ économie wã leebg wɛɛngẽ, arzɛk wɛɛngẽ, tẽngã koglg wɛɛngẽ, la tẽngã meng soog meng hakɩɩk n boond tɩ souveraineté wã haki y sãn na taaba y paamda lame la sãn yɩ yembre ka zemsd ye ned fãa ka paamda a sẽn dat tɩ paam n pid ye. Dɩl pipi tɩ sokre yãmb mengã tagsgo la sã n boond tɩ appréciation wã sã ne tʋʋmdã menga some wã sẽn zĩnd sã ne Niamey wã la nan tɩ d wa kẽ sã ne a détail rãmbã pʋga bala dɩ bõe tɩ d yet wotone mim tɩ ministre tɩ nanamsã na ka seg taaba, ministre de défense la défense rãmbã sega taaba, économie wã sega taaba n paas ne wala affaire étrangère dãmba tɩ sãnda ra tagsdmã sã tɩ ka gũusi na wa masã ne nanamsã sɛk tɩ sãnda get tɩ yɩ pĩn wʋsgo sãnda getame tɩ kaoos n wa n menga nanamsã some wã yãmb be tags bʋga la ya pĩn bɩ a yaoolame. Ya sɩda na n pʋsã n barka tɩ ne wa tõnd me min paam la horem tɩ bool tõnd tɩ tõnd me kõt tagsgɔ sẽn kɛed ne wala yel-kãngã pʋgẽ wã tõnd na wĩndgame ba tɩ yaa sɩda tao tɩ yãmb pa gom tigsgã sẽn maan GIE wã kiu rasẽm a yoob yãme sʋʋga yaa bõe n maan tɩ AES wa tõog n lugli yãmb sãn ket n tɩ rẽ tõnd paama sõsg ne yãmb ka tõnd wĩnigi sɩd yaa wa sẽn maan manesem ninga tɩ pa mik tɩ mikame tɩ manesem kãngã menga a pa fũundi sãen wala sɩd yaa wa menga na kẽndra sẽn dɩk tɩ yaa nen-buɩda Afrique wĩndg sẽn lotẽ wã tõog n tõk taaba la sẽn na n boond intégration économique wĩndgame tɩ yaa sɩda na n wẽn dɩk n maane Mali, maan Burkina Faso, maan Niger la zĩiba yembre sɩd yaa wo seb tagdã pʋs n boond tɩ document namba pʋs la texte namba a tõodã pʋgẽ wã pa wĩnd wakat baa yembre tɩ na n wẽn dɩk sãn maane bɩ b pag todse bɩ b tall wala sɩbgr buudu n taas nin-buɩda sẽn kɛɛd ne wala zĩ-kãngã b sẽn ning zĩig ning been bala yaa naam wẽn dɩk sã n maane b sẽn tõe n maan bũ-ninga yaa na sẽn na n boond tɩ membership yaa tɩ yãmb sẽn da yaa membre sullã pʋgẽ wã b yalsda yãmb tʋʋmd n taar ne yãmba sullã pʋgẽ wã yãmb me sã leb n tar wala kosg buudu n dat b sõng yãmb tɩ yãmb tẽng-biiga paam wala poste kɛɛngã sẽd yaa ned ba yẽ pa sõngd yãmbe tẽng ba yẽ pa sõngd yãmbe yaa woto bala la b gãnegɛ sẽn wala tõoda sẽn be sẽd wã pʋgẽ wã tɩ yaa wa sɩbgre la maana wãna tɩ na n wẽn dɩka sẽn maan Mali wa bɩ b yiki n pag todsa tɩ Mali arzɛksa sẽn da be BCEAO mim tɩ CEDEAO pa tar bank sẽn maande yaa BCEAO sẽn yaa UEMOA wã la b wa la CEDEAO la namsã wa n yee tɩ b gɩd Mali ligda sẽn be be wa tɩ b la tõog n paam na yel maan wãna bala yaa yam n be yellã pʋgẽ yaa sẽn na yɩ sababo tɩ b sã n gɩd ligda woto tɩ nanams ning sẽn deeb naamã wa pa tõog n yao tɩ tʋmdba kiuugã yaoodɔ wa pa tõog n tʋm tʋʋm ning b sʋm n tʋma bɩ nen-bore yik n digba yaa woto bala raaba bon la sãn mikame tɩ yãmb yaa selo la yãmb rat yaa wala tõoda sẽn gãneg la yãmb tũud yaa yãmb pa sʋm n lebg n tab tõod ning sẽm sẽn gãnega n dat n sɩbg ned yĩnge yãmb sã n maan woto yaa mos na yet bõn sã n na n tẽ fo la tẽ wã lebsgo sã yaa bãmb me tagsg pʋgẽ donc kɩtame tɩ woto wa wĩndg nen-buɩda tɩ yaa yella pa tʋlg n yaa sɩd fase yella me leb n yii ne wala pipi na kẽnd ninga na nams nins n naab t'a 1975 n lugr CEDEAO ye bala n da lugr CEDEAO wã yaa na yetɩ tẽnsã tõng n tõk taaba tɩ b arzɛka lebga zĩig wã yɩ faa-faaga la maana wã tɩ yãmb wat ne yɛl taaba. Bala yaa 91 yãmb sãn ket n tẽ la b wa n maane 90 n debd 91 la b wa n maane tigs kãsengã yembre France tɩ boond tɩ le bol de Simon de la Bolle a François Mitterrand. Yẽ yeele tɩ bãmb sẽn so tẽns nins sẽn be Afrika la Afrik tẽnsã taaba, b sã n pa rɩk bas yaa da naama sora n boot multipartisme, bãmb pa na le sõng b yase. Yaa rẽ mosã la CEDEAO yaool mosã n dɩk n boond tɩ bonne gouvernance et démocratie wa n paase tõod ning sẽn da be CEDEAO pʋgẽ. La kae CEDEAO wa n lug nu wã, a ra pa gom bas yaa nam goma yel-kãra ka be be ye. Kɩta mosã tɩ neb wʋsg yeel tɩ fãa sẽn yeel woto yaa na yel n paam sore n dɩk n wiir n pid nebã sãnda n paam n tatẽ. Delle coup d'état wã sẽn maana naam wẽn dɩk sẽn maane Nigera, Burkina Faso me naam wẽn dɩk n maane la wa mikame tɩ pa paam dɩk sɩbgra n taas Burkina ye. Bõe yĩnga, neb sẽn yã tɩ sɩbgr ning sẽn dɩk n taas Mali wa, a waa ne nasẽna n boond tɩ effet contraire. Bãmb da rat yel ninga bãmb pa tõog tɩ yella pid ye, bal nin-buiidã pa sak, nin-buiidã bãngame tɩ baa tã n bal n sɩbg bãmba la ka pa yaa bãmb meng woto n sɩd lik sɩd kũun n kõ bas yaa da naam ye. Yẽ kɩ tɩ Burkina Faso paam fʋrg n yi beene la Nigera mosã tɩ bãmb yetɩ bãmb bas Burkina tõe yaa bãmb bas Burkina n pa sɩbga la Niger me leb maan bãmb sãn pa sɩbg Niger pa gũ tẽngã to na n wa. La Burkina coup d'état wa sẽn yaa pipi ya Damiba coup d'état wa, wala Damiba coup d'état wa, voilà, la wa yam sẽn yã tɩ wa naane wakata ya wa bãmb me na kẽn la wa tɩ fuuna ne bãmb me raaba la yɛl n kell n pa sɩɩ. Donc Ibrahim Traoré me coup d'état sẽn maana 30 septembre, bon, bãmb n kell n yetɩ MPCR yãmb sãn pa sɩbg pipi MPCR, yãmb na maana wa sɩbg deuxième MPCR. Yaa rel n ket tɩ bãmb me kell n paam yolla horma tɩ sɩbgra pa ta Burkina Faso wa. La pa la yelle Niger nengã mosã la n kɩt tɩ yella mosã tɩ rog n vẽnega ba Niger nengã mosã maana wãn tɩ coup d'état maan Tchad. Bala ned sã n wa naam zug tɩ pa yɩ vote bao ne tɩ coup d'état la tɩ yãmb pa yet tɩ yẽ yaa yelle tɩ Niger nengã wa yaa yelle. Dɩ la bãnga mosã tɩ pa basra na n meng la nasara n date yaa yãmb na sak n dɩk y mengã fãa n kõ bãmba tɩ bãmb tall n dɩk n wiir, yãmb na rɩk n wiir n pid mens n kõ bãmba tɩ bãmb tatẽ. Yãmb sãn pa sak pidbã mosã, yaa rẽ la zabra, yaa rẽ la tẽnsã taab yeela sã yaa woto yaa tõnd sãn zĩi tɩ pãb tõnd yembr yembr woto na wa yelle lele na taaba b wa n bãng tɩ b na n sɩd b romsa tãp n dat n sɩd wẽ Nigera tɩ Burkina Faso ne Mali na taaba n tik nugu. Yãmb sãn sɩs Niger, yaa tõnd taaba la yãmb sẽn sɩɩs bɩ bãng tɩ yaa rẽ n kɩt tɩ nana n tak attaque Niger kell n vaale tɩ bãmb yel sã yaa woto yaa yel ka be tõe t'a vaala rũndã wɛ la ninga a vaala fas bɩ sãn pa tõnd sɩd bao yãmb kõ d meng fãa. Bãmba soglame b sãn sogle wa mik tɩ so-kãngã pa n tõoge b na n lebg n wa yĩndaare rĩnga kell n foog menga n yi n bas CEDEAO, yi n bas CEDEAO wa n yaool mosã janvier sẽn loogã mosã n lugl sugl ning n boond tɩ AES tɩ tugla sẽn lugla reng n yaa yɛla yiibu. Yaa tõnd tõog n zab ne tãnsoem soorsa le paa tõnd tõog n kogl tẽngã sécurité défense, tõnd tõog n kogl tẽngã tɩ ned a to la yɩ kɛɛngã maan tõnd pãnge la b gesame tɩ yɛla yiibã pa na n sek fasi, pa na yɛla yiibã pa na n sek fasi. Bala bõe yĩnga, yãmb sãn pa tar sɩd fãnta mosã yam tɩ pʋgẽ zar kamsẽ, yãmb sã yãmb sɩd fãnta sãn pa tolg n tare, yãmb arzɛka sãn pa tolg n sek yãmba tɩ yãmb politik n boond tɩ diplomatie wa la yãmb ne y tẽnsã taaba tʋmd n tara la zoora pa kẽega b na wa tõega yãmba. Yaa rẽ kɩt tɩ b sẽn maan alliance n sa wa tɩ ra yaa défense, sécurité ne défense yẽ koglga la tõog n gugl la tõog n kogl tẽngã tɩ bũmb ra maana wa la b n paas arzɛka ne politika la zooda diplomatie wa. Donc leb yɛla tãab mosã diplomatie, développement, défense. Donc tɩ woto yaa zengrã ra tãabã mosã la sẽn zãad tẽnsã tãabã sulla boond tɩ AES. Dɩl wa yãmb sẽn wĩnga tʋʋm kãseng woto rata soglgo pa yik to bala yik n kẽ pʋgẽ ye. Ya rẽ so tɩ b reng n kɩt minis namba n get tɩ b zãma zẽnsã zooda reng n seg taaba n wʋg yɛla beene, sẽn get tɩ b arzɛka yelle seg taaba n wʋg yɛla beene, sẽn get tɩ b yõ-koglg yelle seg taaba n wʋgɛ tɩ wa kell bõe wa kell nanamsã mosã na n seg taaba. Yãmb sãn gus n gesme Ibrahim Traoré sẽn dee naamã a kẽnga tʋg n pʋʋs Mali, Niger me naabã sẽn wa a kẽnga Mali. A wa Burkina Faso ka dɩla la kɛta goɩta bala n da pa wa Burkina Faso ne Niger. Yaa rẽn kɩt tɩ tao tɩ sʋme pa wa a goɩta waaka tɩ b seg taaba, tɩ b tara mosã yalmã sã wa seg taaba Niger. Donc woto ned fãa kẽnga to tẽngẽ, ned fãa paama to sege neng ne nenga tɩ b lik taab tʋbẽ, parce que pa yɛla fãa n tõe n pɩdg woto tɩ nebã bãnge. La ka yɛla fãa la tʋm. La tõe n tʋm ned me bala mosã tɩ tʋʋr n daag n kẽede. Donc b lik taab tʋba woto mosã, nebã fãa la mimba tɩ neb nins sẽn suiivdb n pɔgd politika yɛla n get wã, mimba tɩ yɛla na n maane. Tõnd fãa la yɛla n bala sã, neb nins sẽn suiivd tõnda, tõnd yɛla n ba tɩ pa gũus ka ne ka bala confédération wã na n dogame a la sãn kɩl n sɩd logã. Donc yaa pʋgba yĩng bala la ka pa yetɩ yaa bũmb to ye. Donc neb sã n yeelame tɩ yaa yɩ na-maasem la m tagsã pʋgẽ yaa wãnkata bala woto ba neb sã n me n yeele tɩ sãn dat n deng CEDEAO n da sõm n maan b tigsga lɛɛnd wa, voilà, yaa lɛɛnd wa wɛ dimanche, voilà, la b leng mosã dimanche wa, yaa sɩda dimanche la b leng CEDEAO n tol n maan yaa wala n pa wote. Yaa bũmb bal sẽn da wʋgle, sẽn da yõgd bal n digle n dat n yet tɩ bãmb sẽn yet bala fãa yeelame, sã n kelg Burkina Faso, n kelg Niger, n kelg Mali, bɩ yeelame tɩ bãmb dɩk sor ninga pa sẽn na n lebg poorẽ yase irrévocable, pa sẽn na n lebg poorẽ. Donc zĩ-kãngã wã b sẽn tõog n maan woto wa, a yaa sɩd zãmsa ne neb wʋsgo baa neb ne sãn me wa n maand nasã n boond tɩ wɩɩdga critique n yet tɩ maana wãn tɩ tẽmsã tãaba wa naag taaba n yii sẽne wala CEDEAO tɩ pa soke sokr vot n boond tɩ référendum. Bon, woto yaa mo sẽm tɩ kak n tʋm kẽ wã yɛla tʋʋn yi. Yãmb sã na n ges CEDEAO luglga yaa, est ce que maana référendum? Pa maan référendum wʋsgã fãa meng pa na nams menga sẽn wa ne vote ye, yaa maan na n wẽnd dɩk la sẽn wa n da be CEDEAO pʋgẽ wã. Dẽnd sã mikame tɩ noor wʋsgo yãmb na kẽndra, yãmb dɩk na kẽndra, yaa sog meng na kẽndr hakɩɩka tɩ pa fũun wala nasaara sẽn data bãmb me tara nebã tɩ b na n pirsba tɩ b wa ne goama sẽn na n kẽes n kiir yãmb yĩnsẽ wã tɩ ra tõog n tʋm n paam sẽn date. Neb nins sẽn pʋgd politika yɛla n get, b miime sã n na n ges Afrik sẽn deega sog n menga tɛk n sa wã, yaa pipi sul sẽn lugli tɩ nasaara nuk ka bɛ pʋgẽ. Voilà, donc zĩ-kãngã wã yaa tõn yel koɛɛg na n Bark wʋsgo, monsieur Soro, d pʋʋsdɩ la barka tɩ yãmb n dɩk vẽenem ninga wã tõnd bãnga AES a rogame sabab ning n kɩta t'a rogame. D bãngame tigsgã me yɩ tɩ tõnd na kẽnga tɩ tigsgã pʋgã tõnd yeelame tɩ koe zuga ka gõs wakata wata n paoogd lame nanan tɩ samedi wã rasma geo kiug rasma yooba ta yaa ra ninga yɩ somã meng raara arzuma raara. Président du Faso, capitaine Ibrahim Traoré, yii kaane midi wã loogr poorẽ n na n tĩmse sã ne Niamey aéroport a selg yiri n yaa Niger na tẽnga nanan tɩ d wa kẽ somɛ wã pʋgã rasma yoobe arzuma raare. Yãmb yẽnda sɛka d fãa lagm yẽnda sɛka sẽn yɩ to-to ba Niger dãmb n yetame tɩ pipi la woto b yẽnd yɛl-kãngã sã yel Niger. Yãmb pʋɩta neb la ninsbã sẽn yet tɩ ya wa koɛɛ ning yãmb wã ne mosã yẽndame tɩ capitaine Ibrahim Traoré sẽn mi goe tɩ bãmb fãa yeelame tɩ b sãn sɩɩ Niger yella wakato yaa wa b sɩɩsa Burkina la Mali, tɩ sãn da yet tɩ woto Niger dãmb yiime na n pʋʋs barka sãn da me yeelame tɩ ka wotone ye. Yaa capitaine Ibrahim Traoré wa ning wa Niger embargo tɩ d sã na n yeel wotone tɩ capitaine a kɩt tɩ kood la yõor yika ne kẽng Nigera yẽ fãa bark pʋʋsgo. Yãmb pʋɩta ãn rãmb tagsg? La yɛla yiibã pa kɩsd taab wɛ, wala yaa fãa naagda taab bala pipi wa yãmb sẽn yeela yaa pipi la woto Niger nin-buiida bɩ yaa yãme nin-buiida ba neb me yɩ tẽn-kɩrem sẽn wala woto bala na n sɩd wa aéroport wã na n seg naaba, yaa pipi la woto sãn wa tõnd me n sogd kɩ ba kɩ taas n bɩ Niger tɩ b togs tõndo sãn meng woto yaa woto n kom nintãm menga ne bãmb yaa yell ning n maana bãmb pa tẽeda tɩ woto buud la tõe n maana sã n wa Afrique yase ne wala nasaara me sẽn tõog n tʋma tʋʋma tɩ africain ba pa nong taaba. Dɩd woto yaa kasete sẽn wilgdi tɩ yaa naam hakɩɩk la woto bal yaa nin-buiida naam. Yãmb sãn ket n kẽrẽ neb sãnd yeelame tɩ sẽn pa yɩ vote naamã pa hakɩɩk naam. Yãmb sãn ket n tɩ 2013 Égypte yeela yaa wa yik woto n dat n luba Mohamed Morsi tɩ kẽnera yaa wʋsga. Amerik na kʋr la yembre Barack Obama yeelame tɩ b ra tẽ tɩ basa naam yaa vote bale. Ah bon? Wa. Que les élections ne sont pas le seul moyen pour être légitime. Yãmb pa yã tɩ bãmb ra tẽ tɩ yaa wa yãmb sã n maan vote bala tɩ yãmb tõe yetɩ yãmb naaba hakɩɩke bala nin-buudã sẽn yit n yetɩ bala rõka tɩ bãmb ra sõgda nin-buiidã sẽn yit dat t'a mols loogã wɛ bõe yĩnga n yaa Frère musulman wã wala naabã yĩng kɔa delle nin-buiidã sã n yi n wilg b sũur noog ne neda a yɩ voto a pa yɩ voto yẽla naaba bala bõe yĩnga kʋdata mi madame tɩ pa yãk ning wɛ bõe yĩng la n pa yãk ninga ya nin-buiidã n pa saka wɛ. Donc kʋdata sã wa n maan tɩ yãk ninga tɩ nebã zĩ n sĩnda sɩk nebã beene wɛ n pa yã sɩk nebã be sãn pa nebã sã yetɩ pa sak bal yaa yãmb tõe n forsa nebã la yãmb pa tõe n forsa nebã wɛ. Est ce que nin-buid Niger nin-buidã sẽn yi woto n wilg b sũ-noog ne wala kapita Ibrahim Traoré sẽn na n kẽnga yaa b forsa nebã tɩ nebã yila pa forsa nebã tɩ nebã yi wɛ. Pa tẽngã me tɩ Pa tẽngã me. A tẽngã yãka ligd n Hal n kɩt tɩ nanam sẽn yiibã menga na n kẽne hal aéroport wã n kẽng présidence wã kilo wai kẽdb yeta kilo piiga kẽnna woto nebã yemba tɩ data bãmb yãbba sãnd meng maan video nam yet a tɩ ne bãmb paam yã woto meng wa ay bãmb journée wã bãmb daara kell n maneg n bala dẽd wã fãa yaa bõe yĩnga yaa mosa yetɩ zõng ratame tɩ pa nini ya bãmb me ra getame tɩ tõnd Afrique yella n be zĩiga dal la tõnd paam neba sẽn yaa sũ-kerem neb n tar sũ-keelem la b mi b n debdẽ wã la b rat n sɩd zabɛ n tẽbɛ n sɩd fãagɛ n fãag b mens la b fãag africain yaa rẽ la b ne b no-kẽnd la pʋgẽ la b n yik n maan woto yãmb sãn ket n ges yãmb sãn ket n tẽr menga daara pagb meng woto ning Ibrahim Traoré futu haya sãn me rat bala n tʋlg baa mam gesa video sodaas nins meng sẽn da yãagdb yãagd bãmb meng wẽneg n naaga nebã meng n le kɩdem yaa a yem meng la b rɩka foto ning Facebook zugu tellement sũurã sẽn da noom ne tʋʋmda quoi. Voilà, donc woto yaa nin-buiid naam nin-buiid naam yaa nin-buiid n zãada woto me tõeme le sõng naaba t'a bãng tɩ yẽ sẽn dɩk na kẽn ninga ãdem-bi ya wai pa pii pa yetɩ yãmb sutẽnda naabã yĩnga naabã pa yõsgde naaba yaa ãdem-bi wɛ a tõe n yõsgame wɛ a tõe n yõsga sãn yõsga yãmb kao fo yõsgame t'a remse tɩ ket n kẽngdẽ wa Abubakar Sidik wa n dee naabã yam tɩ bõe tɩ b reka naam n kõ yẽ la pa yetɩ yẽ yɩd nebã fãa wala. Donc yẽ sã yõsge bɩ modgã n maan wãna n sõnga t'a rɩk so-tɩrga wala la fo rɩk saglgo maa fo rɩk wɩdg yaa wɩd-sõng n tees naaba maa fo tees taoor soaba pa yetɩ fo pa nonga wɛ la fo sãn dat mosã n paooga maa fo tʋa yẽ pa le yaa saglg n yẽs wɛ yẽ la yaa bũmb to yaasa. Donc zĩ-kãngã wã nebã sõmame n welge pigsgu la saglgo la wɩdg yaa wɩd-sõngo ne tʋya la paoogre yɛl yiibã pa yembr fas quoi. Alaji Amadi Soro tõnd fasma yãmba dɩl yiib ning b n yi arzũma raara zoe wa kiʋ rasmã nuwa pipi yaa sẽn na n pirgi na namsã a yiiba bon yaa b tã wala ra yaa b yiibu. Wala yembra wa yembra wa samida. Yiib soaba yaa sẽn na wilg tẽeb ning bãmb dɩk n dogl bãmba Wẽnnaam loogr poore b tagr n dɩ na tak b lame n kẽnge nasadãmb yetɩ bõn-paoore. Ya woto. Ya wotone barka moasã maana wãn tɩ yãmb tags maana wãn tɩ wa tɩ yãb tɩ Nigɛre la some wã la n zĩndi tɩ d sãn dat n gese tɩ yeelame tɩ Asimi Goyita tẽngã Mali n yɩ pipi bon yella pʋga na n sɩngd tɩ Burkina me wa paase Niger wã n wa yaoolem la d yeta yãmb tags maana wãn tɩ Niger la b yãk. Bon sãn wa tõnd tagsd pʋgẽ yaa rẽ fãa yaa sogla zĩisẽ tɩ mi tõnd Afrika me noor wʋsgo tõnd waoora kãsema sã na n ges na namsã tãaba kãsem sẽn yɩɩde yʋm wɛɛngẽ sodaar wɛɛngẽ mikdame tɩ yaa général Abdurahman Tiani dɩl baa ne yẽ baa b na n tik yẽ soaba menga b tõeme tɩ yaa kãsemã nengẽ la yapa mosã wata tɩ b baa yaa buud pʋgẽ me yaa woto nebã sã n na n wa sul taaba a sẽn sʋm pʋgẽ yaa woto yaa yapa fãa wa na n tab kasmã nengẽ tɩ b welg yella dɩl tõnd tagsd pʋgẽ bala yãmb sã n na n ges b nug tikrã n boond tɩ déclaration de Niamey wã yaa b wa n ta zĩgame yeele tɩ bãmb tika tõnd Afrique manesmã la a zʋgda sẽn yaa zʋg-sõnga na n lugl b sulla dod sãn mikame tɩ yãmb tika Afrique manesmã la a zʋgda yaa zʋg-sõnga yaa tɩ yaa yao n waoogd kãsmã yaa kẽemã yaa dod yaa tɩ la ye tɩ yapa yiiba wato kẽng sãn wala kasmã nengẽ la yãmb sã mam tagsga ya woto bon baa ya wala diplomatie wɛɛngẽ me a pa bũmb sẽn yaa wẽng fas ye pa bũmb sẽn yaa wẽng ye baa yaa sodaar naame yaa yẽ yaa général. Yãmb yaa colonel, yãmb yaa capitaine, aya Afrique wɛɛngẽ me migrame tɩ wala me tõnd Afrique me zʋgra wɛɛngẽ wã migrame t'a yɛla kãsema yẽ tõnd tagsã pʋgẽ a pa bũmb yaa wẽng fasɩ. Yɛl ka be sã woto na kell yalsã rẽ zugu sã mikame tɩ yaa bãmb yaa kasmã soraadem wɛɛngẽ la yaa kasm wala yʋʋm wɛɛngẽ maan wãna tɩ d mim tɩ dãna wa tʋg n tar décision rãmba bɩ tʋʋmdã conclusion sẽn yɩ to-to so-kãngã ra na wa beene la yãmb kell n lek yã wã maana wãn tɩ b ka yãke tɩ ned ning sẽn na n yɛ pipi naaba mim tɩ naamã na rɩt n gilgdame yaa yɛsa naama tɩ b bas kasmã la tɩ yãkra sĩgã. Yaa sɩda gom-kãngã yaa zĩigẽ ya mim tɩ mosã rãmb tɩ bɩ yaa baag n yet tɩ reem sẽn noomã yaa fo na n lubi tɩ zagl sã yaa fo lubd wãnkat fãa yaa toogo dɩl pʋɩba sẽn pʋɩ woto wa pipi wa b sɛga taab yãme. Bon, yãmb leb n waa ne sokr n yeel tɩ sã na n ges mikame tɩ yaa Mali la pipi n teeg ne nasaara dɩl yẽ soaba b sã n tik Mali sẽn yɩ pipi n teeg ne nasaara wa to yam tɩ yel ka be sulla tõnd sẽn lugla wa yãmb sẽn yɩ pipi n teeg ne nasaara wa yãmb tõe n deng yɩ tõnd pipi naaba, président en exercice de la Confédération, tɩ woto yaa kasete ne bãmb me sẽn tall na-kẽdr ninga ne yaasg zĩig ninga yella sẽn wa n yaa soab wãnkate ba tõnd tagsã pʋgẽ yaa Mali sẽn tõog n sɩd yalse n pa bas raooda nasaara taoora la sa taabã me tõog wa paam n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ tɩ zu-rɛɛga ba zoeesg wa n be me mikame tɩ ned me n deng taoore. Donc tõnd tagsã pʋgẽ zĩ-kãngã wã baa sã na n ges charte pʋgẽ menga b yeelame yaa Mali la siège, voilà, état siège ya beene adi ba tẽng sã n dat n wala sẽn loogd tɛsã tãabã tẽngã to sã n data n kẽ wala sulla pʋgẽ a envoyeda a gʋlsda beooka a raaba sebra tɩ kẽng Mali tɩ Mali ree mosã yaoolmã sẽn boola taaba tɩ b naag taab mosã n dɩk décision unanimité pa ne yãng n dɩk décision de naara taaba yaool n dɩk décision wã t'a soaba yaool n kẽ. Donc woto yaa waoogre alfadlo li mutaqaddim woto la arab seel tɩ yɩl n beene sẽn deng taoor soaba. Donc Mali me sẽn deng taoor zĩ-kãngã wã b sã n kõ bãmb me woto a kẽngd bãmb me raoodo la pirs bãmb me ba bãng tɩ b dɩk na kẽnd ninga a sɩd yɩ toogo la wʋma biisi. Ok, a yɩ toogo la wʋma biisi. Monsieur Amade Soro, yãmb pʋgda kɩbɛ wa la pʋg diplomatie la politique a yɛl bal-bal n kẽnd la gũusd n gɛta yãmb tagsgo wa yãmb da pɩʋʋga gom-kõng zugu tɩ b yeelame tɩ sor ninga a yɛsa sẽn dɩka ka sor na lebg ye yãmb tɩ n sɩd considéra tɩ ka bũmb beoobɩ ra yɩta b nao la leb CEDEAO? Bon, mam considéra yẽ mosã yaa wa tɩ n dɩka zɩɩb sẽn yɩl maam n dogl maame. Bon, tõnd yaa kɩba tõnd pʋgd n gɛtame la tõnd me maana boond tɩ recoupement wã ne nasaar yẽmb tɩ kɩba ya kũun zĩigã yaa b sãn karemd neb nins wat n dat n zãms kɩba ya kũuna b tara baab n boond tɩ recoupement de l'information wala fa sã wʋm kɩbarka wa yidba n tõnd zoe daa tɩ wa zagl n yeele fo maara menga n gese yã wã sẽn yeela yã wã sẽn yeela yã wã sẽn yeela n naag taaba tɩ hadisa moẽ boond tɩ tarjih naag taab mosã n gese ya bʋg n wõnd hakɩɩk n yɩɩda la yãmb sã mik tɩ sursã naas n fãa gomda gom yɛnga yãmb tõe n kõ hakɩɩk mosã tɩ ya woto ba yãmb sã na n gese président Abdraman Tiani, général Abdraman Tiani wilgame tɩ ya woto tɩ pa wadda pa na kẽndr sẽn na n le poorẽ ye b misãmbã fãa me goma woto Mali me Asimi Goyita wilga woto Abdoulaye Diop ya bãmb ministre geta zãma zẽnsã zooda bãmb wilga woto Burkina Faso ka capitaine Ibrahim Traoré wilga woto sɛk ning n zĩnda Belgique tɩ nana ministre nins n get b zãma zẽnsã zooda kẽng be tõnd ministra a Karamoko Traoré bãmb me wilgame tɩ yaa woto tɩ pa bũmb sẽn na n le poor yase dẽnd yaa bãmb n sɩng tʋʋmda la bɩ tɩ bãmb pa n le poor wã tõnd ne tɛka yaa tõnd kos wẽnd n koba tɩ paam raoodo la paam sũ-keelem n paam kẽngd tʋʋmda taoore bale AES luglga yaa pa yet tɩ b lugla AES n kis ned ye yaa neb sẽn na n baoob menga yaa toogã n loogba tɩ b na n baoob menga yãmb sãn be sul pʋgẽ tɩ sulla sẽn na n tags fãa yaa yik n dɩk sɩbr n taas yãmba tɩ yãmb be toogã pʋgẽ yʋʋm piig ne zaka tɩ rɩk leng rɩk laaka be b zɩ sõng yãmb ye b wat wa ne yãmb bala ya rɩk bala n dʋms tãpɔ n wa maan yãmb yelle yãmb pa na bao y menga del yaa menga baoob bala la b sẽn lugl AES bon leb n paasɛsa pa yetɩ b lugl AES b tara beem ne wala CEDEAO nebã ye bala nasaara tara n boond tɩ instrument nan bõe tɩ wilgame tɩ yaa tʋmd n taare na kẽn sẽn gãnegɛ tɩ b tõe n maan nug tikri tɩ b ne tẽnsã taabã tʋʋma yɩ faa-faaga bala bõe yĩnga. Zãngr ninga la wɩdg ninga b n dɩk n dogle CEDEAO wã sã na n sɩd gese wɩdga yaa zĩige. Bala bõe yĩnga maana wa n tɩ tõnd Afrika sã wa tar zu-loeese yaa bɩ yaa ned n na yɩ kɛɛngã n wa tees tõndo tɩ maani woto, maani woto, maani woto. Maa kɩt n tẽrẽ coup d'état wã Mali wa yaa Frãs naaba yɛlame tɩ yẽ na n boola CEDEAO tɩ CEDEAO rɩk sɩbgra n taas Mali. Bon, a yam a ne yam pʋgẽ pa zems wa yãmb zaka yelle maan tɩ yaa ned kɛɛng na wa yel yãmb tɩ yãmb maan woto, maan woto, maan woto. Yãmb sʋm n naag taaba n gese pa na CEDEAO wa pʋr pa be Afrique menge. Dod kɩtame tɩ b n dɩk taara ning n taan CEDEAO ne yaa wala neb n be kɩrenga kɛɛngã n pa tar tõk ne CEDEAO la b rat n dɩk CEDEAO na tẽnsã ne taaba zut n wẽ taaba, n dɩk nanamsã ne taab zut n wẽ taaba. B bee bʋʋm yaa yẽ kɩ tɩ bãmb me lugl sul-kãngã n na n bao b menga. Donc leb poorẽ a pa tẽ tɩ bũmb na a na yɩ toogo. Yɛl ka be a na yɩ toogo. Moasã tõnd na tɩ kẽnga discours dãmb wã bilfu tɩ la yet tɩ wakata ra wa zãmbdo. Tõnd tẽegda radio la TV Alhuda gɛtba la kelgda. Tõnd sõsda ne kɩba keta Amade Adama Soro. Bãmb kõta tõnd vẽenem buud to-toore sã ne tɩ kãsengã n boond tɩ sommet wã yaa tẽmsã taab n boond tɩ AES, Burkina, Mali la Nigɛre. Sommet tigs kãsengã sẽn talle sã yẽ ne géo rasmã yoob sẽn loog yʋʋm tusa yʋla yʋʋm pis la naasa wotone sã yẽ ne Niamey ya Niger soolem wã. Monsieur Soro, yãmb tara wala bõe n tõe n kõ tõndo bilfu, yãmb me sẽn fasme la yãmb me sẽn wʋme la yãmb me sẽn gade sã ne capitaine discours pʋga tɩ tõnd ka na n tõog n tɩ discours dãmbã gilli la ba yaa neb nanamsã yiib discours dãmbã bõe la yãmb tar n na n kõ radio la tɩ da tɩ sã ne wala discours namba ma wala koe kẽns b n zẽk n taas nebã yaa bon pa tolg n yaa koe paal fas ye. Tõnd na sɩng n mi koe kãensã baa wa mikame tɩ sula menga luglga boond tɩ confédération wã bala la yaas be bilfo maan welgre ne bõsg wʋmda confédération wã. Fédération la confédération. Voilà, nebã pa me yaa a yɛla meng hakɩɩk wa confédération wilgame tɩ tẽng fãa ket n bɩ zĩige, tẽng fãa ket n bɩ zĩige, ket n tara naaba, n tara gosnera, n tara soog menga, n tara drapeau, n tara fãa la b na n naaga taaba tɩ ned fãa n wa ne a kil kil tɩ b naag taaba n maan boond tɩ front commun tɩ b sã n na wa gom tẽngã yelle, tẽnsã taabã yelle ne kɛɛngã b yãk ne yẽng tɩ b goma. Tõnd leb n lugra sulli tɩ ned fãa yãk neba tɩ ba be sullã pʋgẽ. Yãmb sãn ges confédération a tara yɛla tãabo nananda b n lug nananda tɩ yaa vẽenega yaa collège des chefs d'état la tɩ nanamsã taaba sɛka pipi yaa réunion ou bien yaa conseil de ministre conjoint, ministre namba ne nanamsã na n seg taaba yaa ministre namba zĩig wã yẽm leba yembre a tara session parlementaire nin-buda no-rɛɛsdbã na n lagem taaba. Mais m tẽrame tɩ b na n maana la meng wagam sãn ket n tẽere n wata dɩll yaa sula tãaba nananda la b lugl ya tɩ na n tʋmde sã ne wala AES a tʋʋma yẽ la confédération la sã wa leb fédération tɛk n sa saame na mikame tɩ na n leba tẽ yɛnga na yɩ drapeau yembre, na yɩ sodaasã yembre, na yɩ parlement yembre fãa na yɩ yembre tɩ leba naaba yembre la na-kãngã mosã a tõe n yaa n boond tɩ présidence tournante. Yãmb mim tɩ Émirats arabes unis yaa système kãngã n be be, yãmb mim tɩ Malaisie système kãngã n be be wala rõnda sã yaa Mali n di naamã AES a yʋʋre sã wa lebg fédération wã vẽera yaa Burkina n dɩte vẽ poorẽ yaa wala Niger n dɩte tɩ gilgde la yẽ na n yɩ na-yɛnga tɩ yaa gos ned yɛnga fãa yembre. Wakar kãngã nanamsã yiiba bãmb yaa wa bõe gouverneur dãmb? Fãa yẽ wa gouverneur namba ma vice président wala Émirats arabes n da maan bũmb to. Yã fédération. Yẽ fédération. La confédération. Ned fãa bɩ a zĩigẽ la yãmb naagda taab mosã ya wala syndicat namba wa pa sak tɩgr sula wa f min boond tɩ central syndical la yaa sul fãa tara a récépissé n tara neb wa la b tõe wa naag taaba n maan nug tikri tɩ syndicat namba naag taab maan woto to zikãngã me tõe ya wala woto bilbil. Donc sʋkra goama yam yel yãmba a capitaine Ibrahim Traoré discours n maan discours ninga bon a pa discours ye discours kʋr ye bɩa paalle pa discours paalle bala bõe yĩnga wa noor wʋsgo mi wata wãnkat fãa tɩ b tẽegd bõe yĩng yĩnga bãmb sẽn sakɛ wakat fã bɛd n tɩ ya révolte bãmb sẽn tõdga bãmb n kẽ tõdgrã pʋgẽ wã na n dɩk masã n boond responsabilité wa na n web yaoog yetɩ bãmb na n deega tẽngã zã wã bala bãmb gãand n gesame tɩ yɛla yel-yoorã yaa wʋsgo, yel-kɛga yaa wʋsgo, gãndi wã yaa wʋsgo b sã yaa woto yaa bon tõnd me wilgame tɩ tõnd sã n deege. D na n maana woto, d na n maana woto, d na n maana woto. Bɔn la bõe sẽn yiib sõsgo y noom n yɩɩda, bon, yiib sãn noome taab n yɩɩda. Voilà, donc zĩ-kãngã tɩ bãmb yet sã woto, tõnd sãn naag taaba, bala bɛa wa sẽn yaa bɛa wa sẽn tʋrg n yaa pa taabra tɩ yẽ me paa yembrã yaa tõnd me sãn naag taaba, tõe tɩ Wẽnd sãn sakɛ bɩ d paam tɩ d yella yel-tɩɩmã paam yɛ hakɩɩka. Yaa rẽ so tɩ b discours wã pʋgã b reng n maana na sẽn boond historique n wilg maana wãna tɩ tõnd ne nasaara tõkra wa yɩ woto. Bala sã na n ges histoire pʋgẽ, yaa ãna n deng n sɩnga to baoob noor baoobo tõnd zĩ zĩ tõnd pa bool b la bãmb wa ta n kẽ n dee tõnd tẽngã yãmb la yet tɩ yãmb pa soe meng la n wa yetɩ yãmb reega y soog meng la n wa yetɩ y maan woto la. Donc wilgame tɩ yaa bãmb n deng n beege, bãmb n deng n beeg tõndo, tɩ bãmb n deng n beeg tõnd mosã, tõnd wa rat n tẽbã n soor mengã mosã wã tɩ bãmb pa sakde, tɩ bãmb pa saka mosã wã la sẽn wa ne yãmb sẽn ne bũmb ning to wa la ka b da yetɩ indépendance sã yaa tao tɩ b na n pa kõ indépendance yaa soog n mengã yaa a De Gaulle maana tuuri rẽ me yaa Africain bã sẽn sõnga De Gaulle t'a tõog n tẽbe n fãag meng Allemagne sẽn wa n deeg France sẽn sooga t'a De Gaulle zoe n kẽng Grande Bretagne tɩ be be n kot sõngra. Yaa Africain ba la tẽnsã taab naag taaba n fãag France t'a yia bɛo nugẽ. Donc yẽna bark pʋʋsg mosã yaa lebg n wa n yet tɩ Afrique nam ninsi tẽns nins n naagba bãmba n sõg Faransa tɩ b tara maa tɩ b sak n pa ne Faransɛ maa tɩ b res soog meng ning sẽn pa na nafba, bala bãmb pa na bas b zaalame. Yaa rẽ kɩta Seku Ture zẽk n tɩ yẽ pa na sak soog n meng yemd pʋga. Yẽ pa na sak arzɛka ne yemd pʋgẽ, yẽna baa yẽna soog meng ne fara yẽ saka yẽnna. A Seku Ture sɩd reege sɩd yet tɩ yẽ pa na sak n pʋg Faransɛ yaa bõe la Guinée pa yã nang bud ka be Fãra sẽn pa rɩk n dogl Guinée dɩ soog meng kãngã ning tõnd sẽn deega la pa soog meng hakɩɩke ya seb zutu mosa soog meng hakɩɩk tõnd dat n deega mosã yãmb pa yã boora mosã n lebg wʋsgo. Donc zĩ-kãngã wã vẽneg ra koas yaa yaa rẽ kɩt b goamã pʋgẽ b wilga bũmb ning yĩnga bãmb n naag taaba n na n maan sul-kãngã la b le gesme tɩ tõnd arzɛka bala nasara rata a toka be a ra menga tõnd menga pʋgẽ n sa fasɩ tɩ wa ta n paam tõnd arzɛka t'a rɩk makre. Niger tara n boond tɩ uranium, beem tɩ uranium a makr kɔa a sã da tõe n dɩk n maan essence a grama yembre fo sãn dɩk n lebg t'a lebg essence fo tõe n kẽna kilo tus pistã way ne mobil a pãngã gerem tɩ bãmb wa rɩk yẽ soaba n togd n maan tɩ bãmb tẽnsã yaa lumière namba yaa bug namba tɩ Niger yaool n be bõe lik pʋgẽ tɩ wakat wʋsgo tõnd tẽngã arzɛka b wat n wa yãkd wã sor meng ka be wakat ning n kẽng tɩ b koom wat ne sɩlse yaa nda yetɩ yãmb la maan wãna tɩ b sẽn dɩk ligd ning n daad yãmb arzɛka kãng buudu nasaal tẽngã ma zĩiga to yaa yẽ tus kas tegse la b rɩkd n daade la sã yaa wa yãmba b sigda põpo bala yãmb yaa ninsaabsa yãmb pa tog ne sõma ye la fãa bon tõe n taala nasaara yaa tõe n taala tõnd me n paase bala yaa tõnd n sak wɛ. Capitaine yeela woto. Wala yaa tõnd n sak. Bãmb yãka bãmb dat tɩ nanam nis la ning. La yaa tõnd n sak wɛ maana wãn yaa bala yaa tẽns yaa Grande Bretagne yaa bãmb n colonise Amérique wɛ nunu b tõe n ta Amérique, Portugal yaa n colonise Brésil wɛ nunu Portugal ta Brésil la. Donc ningame yaa yãmb me sak yemda la la yãmb ket n be yemdã pʋgẽ yãmb sã n yet tɩ yãmb pa sak ba ne buud sã n nar tɩ bãmb pa sak bale pa tar b na n maane. Donc zĩ-kãngã wã discours a pa yɩ woke la yaa wa m yeel yãmba yaa gom kʋda sẽn mi wat wakat fãa n yɩlemd wakat fãa. Bala tɩ wẽ yɩlem kʋʋd waafo. Yaa woto. Ya bũmb sakda sãn ges goe t'a discours pʋga bãmb me koɛɛsã yɩ wʋsgo bala bãmb lag n maan wa bila buudu tʋʋma sẽn zoe n paam tʋme haya tɩ yaa nim ya wotone kɩdame tɩ ka n le wa zʋrg wa yẽmda Ya gom sɩda, kʋda la wala goe t'a yeelame tɩ AES kãngã na yɩ AES des peuples la tɩ yeelame tɩ A ne moor yaa wilgame tɩ yaa nen-buiida sulli bala sul yaa nen-ka tɛgse yãmb tõe n maana sulli tɩ yaa bɛd-bɛda bala yã taaba n pʋt b na n pʋɩ tɩ tẽng rẽmbã pa mi pa naf tẽng rẽ baa be tɩ CEDEAO yella yaa mam yeelame tɩ yaa libre circulation tɩ ned fãa tara sore n tõe n voyage la fa yẽ na n voyage CEDEAO soogã pʋgẽ tɩ pa yɩ ne sɩlga la fa bãng tɩ yaa gom zaal bala yika n dat n kẽng Côte d'Ivoire ma rat n kẽng Mali ma rat n kẽng Togo ma Benin ges fo na n yã yõ tẽgr ninga sora zuga sã n yaa ne mobile fo na bãng tɩ yaa gom zaala. Donc zĩ-kãngã wã bat a yɩ pepla mosã yaa b tõog n sigs maan tõda lam-lam. Tɩ nin-buiidã menga tõog fo tõn yika n kẽng Mali, n kẽng Niger, n kẽng tɩ yaa faa-faaga. Fo yɩ waoodg. Ya fo yɩ waoodg bala n kẽng pʋɩ tẽng ba tɩ problème ka be. Ya woto la n boond tɩ AES de peuple, tɩ ra yɩ wakat fãa yaa karen-bɛda rẽm bala, tõ-bɛda rẽm bala. La sɛb. La sɛb bɛda rẽm bala maande tɩ nug pa tat n poor rẽmba bɩ nin-baanã pʋgẽ, tɩ yaool n mik tɩ yaa nin-buiidã lempo nambã yaoɔ bala, nin-buiidã naag taaba mosã yam tɩ koos n waood bõogo. Woto bala. Neb me la naam. Donc yãmb sã n pa tõoge tɩ yel-kãngã yɩ vẽenega tɩ yaa sɛb bala pa pipil woto Afrique sẽn tar sula wa, voilà, hal n yet tɩ CEDEAO la, tɩ UEMOA la, tɩ CES la, tɩ pa tak n Sã n rog n pɩra. G5 Sahel. Wala rog n ki la y bõe yĩnga yaa n pa tigsda wa yẽnga sãn mikame tɩ bala bũmb ning la b yet tɩ yaa bũmb sẽn yaa hakɩɩka. Sãn mikame tɩ yãmb rata tõnd manegr hakɩɩka yaa bɩ ra gom tõnd yell yaa tõnd kudgẽ wɛ, voilà. Bũmb ning fo n maan mam yĩnga, fãa maana mam poorẽ, a dɩlka mam yĩnga. Ce qui est fait pour moi sans moi est contre moi. Contre moi. Voilà, bũmb ning fo sẽn maan mam yĩnga tɩ mam pa bɩ taoor n zĩ mosã yam tɩ roeeg puglo wãagda nifẽ. Woto bala. Donc yãmb sãn dat n maneg wãnna kẽndr tɩ yaa tõnd yidgr, tɩ yaa tõnd sõngr yaa bɩ bo tõnd wa zĩnd. Tõnd sõm n zĩnda. Tõnd sõm n zĩndãmba. Ya, sɩd. La yãmb sã wa naab taaba bon, Burkina tõnd na n kaoola woto tɩ tõnd pa be be. Aye. Donc wilgame tɩ bõe yaa pa sɩd n be yellã pʋgẽ. Zʋka põngrã soab poorẽ. Ya woto. Sãn lagem taab n lugl sula b toor-toore tɩ b sõm n da vɩɩm la b wʋlg n ki wilgame tɩ sɩdda ka be. Sɩdda ka wã be. yãmb togsa korekoore me sãn me roogo Ah. menem n lubda. Tɩ la Wẽnna reege barka technicien wilame tɩ tõnd wakata Eh, tõnd saame. Yãmb mim tɩ yẽ koɛ-koɛɛg na leke tõnd ka tõe n décortiquer discours dãmbã la bũmb ning sẽn zĩnda some wã tɩ sa la yãmb zoe n kõ menga zoe ka paood ye la mim tɩ dimanche zeo kiuga rasem a yopoe a yɩ tigsgã to ya CEDEAO me some bãmb me sẽn zĩndi sẽn ya ne Abuja ya Nigeria soogmã dell b yem tɩ b yãka sẽn ne Diomaye Faye ya Sénégal na paal la wala a fɔɔr yã sengre tɩ bãmb n na n yẽse na yɩ tɩ AES leb wa poorẽ yãmb paam n pɩʋgẽ tɩ loog sãnda kell yeelame tɩ bãmba reega mission impossible ya sɩd be. Ah, mission impossible yaa wa fo na n yet tɩ põd rʋtɩɩga yẽ kõ y tʋʋmde. Ya toogo. Dɩd sã ne zĩ-kãngã wã bõ bũmb yen be be yaa sɩd tɩ AES pa le be CEDEAO ye, la tõnd ket n yaa africain ne taaba. Woto bala. Tõnd pʋtẽerã sãn yaa hakɩɩka tɩ tõnd nenemã a yaa hakɩɩka, tõnd pa sʋm n ges sɛba yĩm tõnd menga sẽn yaa tõnd menga alhaale. Pa tar daare tɩ Mali ma Sénégal la tɩ tẽns ne kɩt n be CEDEAO wɛ. Woto. Sénégal ma Gambi ma Ghana ma Nigeria na n feoog b tẽngã n kẽng ne zĩiga to ye. Ka tõe. A ket n be Afrique bala. Woto bala. Yẽ yaa pipi yiib soaba tõk n ning n be nin-buiidã neb taaba b arzɛk wɛɛngẽ, b fui wɛɛngẽ, b buud wɛɛngẽ. Taare. B tʋʋm tar wɛɛngẽ, sebr pa tõe n saasẽ ye. Pa saagd ye. Sãn pa yãmb yaa neb sẽn yaa zone fas hakɩɩk n pa mi wat beoogo, yãmb pa sʋm n saasẽ soaba ye. Wʋsg bolo yaa rogem geo frontière dãmb wã. Yawa. Mo sẽn yetɩ safã n lagem koabga kõn pek rogem. Kõn pek rogem wa. Woto bala. Kɩtame tɩ yãmb pa sʋm n ges tõoda tɩ texte bõe bõe yĩm bũn ning Wẽnnaam sẽn maan yãmba tɩ yãmb pɩs pa yãmb man de man tɩ y na n doga Burkina Faso ma y na n doga Niger ma Ah, Nigeria wa. ya woto. Yaa Wẽnnaam ning yãmb beene. Woto bala. Dɩ yãmb sãn tar yam ya wa yẽnde ne zɩlemde, yẽna ne zɩlemde min dũma taaba la rɩb sã wa. Ket n be ne taab b bala. Bãagda na n maan tɩ rɩbã tõg n sik. Woto bala. Donc zĩ-kãngã wã yãmb pa sʋm n ges tõoda sẽn gʋlsa yĩm yaa rẽ ket commission wã naaba CEDEAO sẽn dɩk a tuure wa Gambien wã. Woto. A sẽn maan discours ninga pa yɩ nebã nonglme bala bõe yĩnga yaa bugsg discours la n maan ya tɩ tẽns nins sẽn be be AES tõnd pa yam tɩ gũusi yãmb sãn yi sã wa rat n kẽng tɩsa toba na n kɩtame tɩ wa ne visa. Bon, yẽ fãa yaa bõe goama. Barsg me n ka be be. Barsa pa be wat ket yaa buusg bala n be be. Donc zĩ-kãngã wã b sõma maan gũusgu ne wala bãmb bugsda Niger tɩ pa yãk ning ye, n bugs Mali tɩ pa yãk ning ye, bãmb ket n be bugsgã pʋgẽ b na n yẽsɛ n são bugsgã kɔa. Donc zĩ-kãngã wã b sõma n bãngme tɩ Afrika tẽsrã sɩng n beeme tɩ CEDEAO ra ka be. Donc CEDEAO me AES n luglame pa yeta luglame na n maan ned pãng ye tɩ sẽn sʋm ne CEDEAO wã la sẽn yaa nana nebã na sẽn n boond tɩ réaliste yaa b na n maan woto bala bãmb n dɩk na kẽnd ninga bũmb pa wilg tɩ b na n leba poorẽ yase bala b rẽnga n geel n gese n bãng yɛla fãa gõga a pãnda gĩsi n yaool mosã na. N lugl bãmb me sulla n boond tɩ AES. Ya wa tõnd n togsa bala pa gɩdge tɩ CEDEAO paam tʋmd n taare ne AES. Bala b fãa be Afrique de l'Ouest, Afrique wĩndg sẽn lʋɩtẽ, b fãa tara tõk ne taaba rogem wɛɛngẽ, tʋmd n taar wɛɛngẽ, zĩnd n taar wɛɛngẽ, la sã n boond tɩ géographie wa naag taab zĩnd wɛɛngẽ. Tɩ zĩ-kãngã wã pa som tɩ yãmb wa ges nasaara na kẽndrã sẽn yaa sɛba yelle yĩm yãmb menga rogma la yãmb tok n taar n da sig n be ne taab tao tɩ nasara nan pa wa ye. Donc zabr ka be ye, yãab ka ye. Ya yãab ka ye la kɛ zabr ka be. Donc zĩ-kãngã wã ya sɩ tɩ b yãka neba tɩ b na n pʋg yẽsɛ n boond tɩ négociation wã. Bon, la yẽ soaba tõem tɩ ya wala na sã na n boond tɩ partenariat wã, wala wa tʋmd n taare leb n paasdɛ tẽnsã ya sɩd tɩ b wʋsg fãa yẽ b fãa ra be la naag taab n be CEDEAO wã la b le tara wala sula b tʋm ne taaba wa yaa sã n kɩt UEMOA wã. Ya bon, neb nins tẽns nins n be tẽnsã ninga n be UEMOA n be Afrique de l'Ouest. Bon, b ne taaba sʋka tʋmd n taar n be be d zĩ-kãngã wã tẽngã me ne to tõeme leb n maan wãna. Tar zood yaasa. Wala taka. Ne Côte d'Ivoire la. Bon, le paas b fãa ket n be Union africaine pʋgẽ. Ya sɩd tɩ premier ministre goma yĩndaarẽ tɩ bãmb sẽn n pʋgd n get Union africaine me b sã n pa bãng b yalsg zĩiga, bãmb me na n le fão yibe yɛsa tɩ tõe tɩ yẽme goma woto bala dat n wilgi tɩ wakat ninga yãmb sẽd pa fasemd yella meng hakɩɩka ye. Yãmb sãn be ne taabã sã n yaa tʋmd n taare tɩ yaa ma-biiri. Bon, yɛl n be b tɩ yãmb pa sõma n maane ye wala Niger yella yaa neb wʋsg n maan kaalem wa kʋrã wã kupga tɩt meng pa tõe n kẽ, rɩ pa tõe n kẽ. Yaa bõe bas yaa naam yaa sẽn na n wa zãnne bɩa na wa zã tɩɩsɛ. Donc zĩ-kãngã wã a pa tʋrg n zems fas ye. Ya reb la n kɩt bãmb me yamã yam yãkra sɩd yam yãkr sẽn yaa sũur yam yãkre bala toogã sɩd yaa loog lame tɩ bãmb pa mi yella yaa bõe yaa maane tɩ yãmb ma-biis na wa n sɩd wẽng yãmba wa ta hal zĩ-kãngã wa dele bũmb sẽn yaa nana a yaa b maan wala tʋmd n taara tɩ rẽnd tõe n wa yɩ sõma nebã yɩɩda na n kell n pʋʋs yãmb fãa ne wakat fãa yãmb me n tẽed tõnd me tɩ n dɩkd yãmb bila n poen yãmb me gɛtba la y kelgdba tɩ dũniyã woto yaa hay zẽkd sugri ned fãa me baa fo me ya to-to fãa fo me tõe n kõ tagsgo tɩ sãn dɩk n naag taaba bɩ wa tõog n me Burkina Faso wã. Koɛ ka be tõog n me Burkina Faso wã yaa meeb yĩne la d sẽn be kaad n meta tɩ Burkina Faso meeba ka me roto bɩ me põ rãmba bɩ échangeur dãmb n yals ye d me yeta wotone ad yama meebo, tagsgã meebo, zogda meebo, yẽ bala meeba hakɩɩka. D pʋʋsrɩ la barka pagb la raopa n da get tõndo ad tɩ yãmb geta émission yam metga numéro 113 tɩ tõnd le reegda sã ne kɩba kɩt kãsenga yaa Amade Adama Soro bãmb le be doogã pʋgẽ kaane tɩ koe zugã a yaa n tar tõkre ne tɩ kãseng ning sẽn zĩnda sã ne Niamey ya Niger soolem wã sã ne zɩ kiuugã rasmã yoob sẽn looga yʋʋm 300 la yʋʋm 14 wotone dɩl kɩba kɩta wa n kõoda la vẽenem bũud toor-toore bal-balle fãa lagm n kelgdẽ na le kelg n yɩlem yɛsa tɩ d pʋʋs yãmb me barka tɩ bas y musagse la y sogl bũud to-toore na n gesd la kelgdo. Tõnd pʋʋsda d kɩba kɩta Amade Soro, d pʋʋs la barka yɩlemdẽ tɩ b yeelame tɩ naaf yeelame ka tõe pʋʋs bõo bark n sa tɩ bala ãna le wa beoogo la wa ra yɩta del tõnd na kell n tala yãmb tolsem tɩ bala kiba sẽn ket n dabd taoore événement rã actualité wã sẽn ket n maan fãa beoog n vɩ fãa d na tol lillame ba tɩ vɩoogã ka be me d sãn tar wat n paame lame Wẽnnaam sãn sake d pʋʋsd la bark wʋsgo. Mam menga magi bebiiga Mohamad Zɩba n da sõsd ne d kɩba kɩt kazalika d pʋʋsda sã ne Abdurahman Bande la nabiiga Adama Bari la zẽng ka bãmba yɩ sabab tɩ yãmb paam koeesa la sul sugda wotone radio me yãmb paamda émission wã beene. D pʋʋsdme biisã technicien bãmb be beene d pʋʋsde fãa gilli. Wẽnnaam sãn sak le paamda taaba numéro 14 zugu ane koe zugã to. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tɩ yaa yʋʋm-yʋʋmde la tõnd tar commission kibare sãn gẽese tɩ b loeele gẽes tɩ b loke le gũuda wala vẽede bɩ tʋʋma taab beem le lig pʋga. Kɩtame tɩ baa ned sã n maan erreur tɩ b tara kẽng haute cour de justice taoore tɩ b tɩ ta beene. Yãmb la mi tɩ politicien bãmb pa reeme sãn mikame tɩ député nambã sõora wa n tɩ yɩlame baa soaba maana kɛgd ba gũub ka na sak nambã maanda a buudu yã mer tẽnga b ra wa yikemda tɩ luba Donald Trump t'a tʋma kɛgre. Dẽnda ninga gouvernement mi maanda yɛla wala forum dãmbã tɩ mikame tɩ yaa ned n date n manega meng yelle. Yaar n kõ ned yaa tɩ fo sẽn ka reng n tuusi wakil kobsi tʋʋm yaa milliara na n saame wã tɩ fo ket n be yemdã pʋʋga. Tʋʋma ba yɩ nonglem tʋʋmde. Ninsaal burkĩndrem sẽn pidi a tog n dẽng n nonga a ba yirã la yaa wala n nonga menga, bala fãa n nong fo ba yirã, fo menga naaga nonglem wã, la fo sã n kisg fo ba yirã, fo menga naaga kisgre fo pa nong fo menga. Volera n be fo sã kɩdg n zuur gɛla, fo sã lebg bede fo na n zuka naafo. Mim tɩ ned sã tɩ be bẽes roog wotone, sũ-sãams be be, sũ-puur be be, sũ-toog be be, yɛla fãa tigmame. Émission yam metga yãmb paamda la haddal fãa gilli yʋng wakat piiga sẽn wa tõe lombre télévision Alhuda zugu y lebd n paama lame tɩ ne wa daare yɩ be wakat piig la a yebre sẽn wa tõe lombre. Ad émission yam metga pʋgẽ wã yaa tõnd deeda sãamba tɩ wat n wɩt ko-zuta la b kõ tɩ b tagsg buud toor-toore na yele tɩ tõog me. Émission yam metga yaa émission yãmb sẽn pa sõm n base n pa ges ye. Émission yam metga yãmb paamda lame nedmã biiga Mohamed Ziba. Émission yam metga wa tɩ d naag taaba n me.